Tuni tarik 7 April kum 2021 nikho in nungah Ningaichin alias Chinneo Haokip Pathen houdan thenga kilhahna aneina ding chunga hin tuni S Gamnom Jang khomun a hin khosung mi khanglai ho in social work decoration abol uvin, chule tule beh in sathana ganthana akinei in, insung mi ho jong ajou phat le introduce ana bol u hitin, hitobang program hi lai S Gamnom Jang Churachandpur muna akimang tai ti chu iga phondoh masan u hinte. Tuhin cha-om ho ana velha u hite. Tucha cha-om ho. Hiche hi U Hevei U Nemvei Vongmol a pat ahin, amang inneite tucha ahin, abana hiche Nu Thenkhoi inneite tubul ahin, abana Nu Donlhing, ama ahile inneite bete, abenu ahin. Amaho hi, i u nu jong hi ama tucha ahin, abanin langa teni jong tucha ahi honin cha-om ahiuve. Tua hi tucha hon bu akihon uva, tu le be kitho a, cha toh, bu toh ahon pan u ahitai. Hiche le Nu Kimneo, tu chunga kineinu, a u nu ahi, a u nu pen u ahin. Hiche le nungah Chinneo anu, apen anu ahi e. Hiche le nungah Chinneo anu neo ahin. Hiche le Najang houbung upa, upa pu, Upa Paolam houbung chairman pu ahin. Hiche le tuchanu Papao loinu ahin. Hiche le Pa Holmang insung bepa ahi e. Abana hiche le Nenei, Lhingkhonei, Najang a kon ahin, ama jong hi nulam ho ahi e. Abana hiche hi Pa Ngulpao ahin, amang, amaho insunga dinga mi upa pen, abulpi pen ahin, hiche Chinneo a dinga anu, anu Len, anu ahi e. Abana hiche Pa Mangdinthang ahin, Chinneo a dinga apu pa ahi e. Hiche le U Thangjang ahin, insung bepa, bebulpa ahi e. Tuin hiche le U Seihi le ahung gamkon mou nei dite bepa ahi e, ama hi. Tua satpa hile Pa Vumlun ahin, inneite a dinga atulai gilgao ahi, ama hi. Tua hi tucha becha hon sakin abol uva, sa asem lai tau ahiuve. Tua sagoupa hile Pa Lunkhou, Najang haosapu ahin, hiche tu chung kin neite dinga hi tubul pen pa ahi e. Laiya tou sese, adang sese ho hile, ahung gamkon langa tucha a hung ahiuve. Laiya sagil jutpa Lulun jong hi, ahung gamkon lang hon tucha an kipui u hin. Pontho tah a sagil ameh pen hon ahitai. Hiche hi itupau lai gilga ahi e. Hilai hall mun hile, nungah Chinneo send off ceremony kimanna ding hall decoration abol lai tau, S Gamnom Jang khanglai te hon tomngai tah a anei go podoh uva, sum le pai podoh uva, ahoina thei chan apodoh uva, lai hi nungah gollhang hon decoration abol jing lai tau ahin, nungah ho jong pontho tah a apan jal uvin, insung minin ikipanau iphong uvin, akhaotu loi, jotpi khen dinga kigosa dima hinkho mang loi, kithoto chat ahi jeh uvin, kipa um lheh jengin. Hichun kilhahna ding, touna arrangement bolna dingin chair pu ho ahung lhung tauvin. Hiche vang khu itupau Joseph min atol ahin. Phat jouse nilhum kei a hi touna ho, kalnat ho, samaina ho, imajouse lhohna lhum kei diu hin, atou ho jouse jong tute ngen chang ihiuvin. Tuten tu chung pan alah nau hi, ikipapi lheh jeng uvin ahi. Tu chunga akilha ding nu Chinneo dinga a u te lah a, aneo langa anina ahin. Tu chung thil kan jouse hi ama khut them jal a hi. Almirah tahtah, ipi hi tahtah ama khut sem a hi kisem ahi. Tu chung Chinneo kilhahna ding ahin, insung mite hon thupi tah in Silchar naonga nei khat jong akikailut in, tua hi vohcha ni akithat in, bong khat toh kithat ding, aban le Silchar hiche naonga toh hin kitha be ding ahin, tu chung golva hi loupi tah a, a u te ho, anu apa te hon Chinneo hi loupi tah a lhahdoh ding agon u hijeh in, hiche Silchar jong hi akikailut tan ahi. Hichu, tu chung gancha chunga introduce iga bol nau hitante. Aneo teni hung masa de ja chu. Tamtah aum e, lungdon. Wal jong le. Chom de akin, chuan. Ama hi le, insunga dinga, chichin dinga, a upa hin, amin le Pa Mangthang ahi e. Na kho an tung ji vin lang. Abana, Pu Hopu, ama hi chichin dinga a palen. Insunga dinga a palen pen u ahitai, tu tiri a dinga. Abana hi le, Pa Nepu, amou langa, Mamang dinga, apa te ahi e. Na khut hin tung in lang he pa. Pa Nepu hi e. Abana tu hi le, Pa Ngulpau hin, Chichin te langa dinga a upa pen pau ahi e. Abana le Pa Nethang hiche S Gamnomjang haosapu ahi e. Abana hi le Nu Heva Mamang te mou te langa dinga a benu ahi e. Abana hi le Nu Nengjahat ahin Mamang dinga a ninu ahi e. Abana hi le Upa Pu, Upa Khellet ama hi tu chunga moupa dinga apa, a penna pa ahi e. Abana hi le, Lhanjang Hausapi, U Khaiseiloi nu ahi e. Abana hi le, Pi Lhinglhai Mamang dinga anu ahi e. Abana hi le, Mamang dinga anaonu te Pi Ngaitin ahi e. Abana hi le Pi Tinkim ahin, Apu Len mounu ahi e. Mamang dinga Apu Len mou ahi e. Abana hi le Pi Ngaineng, Mamang dinga apinu ahi e. Abana hi le Pi Tinchin ahin, Mamang dinga ani ahi e. Abana hi le Pi Vasi Lhangnem Haosapi ahi e. Abana tu hi le, Pi Nengva, Mamang dinga anu ahi e. Ama hi tu chung moute langa dinga abepau. Ijakai a panlapa chu ahi e. Abana hi le Pa Mamang, Pa Thongmang ahin, Mamang dinga a u ahi e. Abana hi le, Pi Lhingkhonei ahi in, Mamang dinga a u nu ahi e. Abana hile Pi Nemvah ahin, Mamang dinga a pi ahi e. Abana hile Pa Lilin, hiche hile Chichina dinga a u te ahung hi kit tai. Abana khu le Pa Letthang ahin, a naonu, Mamang dinga a naonu te pu ahi e. Abana khu le Pa Holmang hin, Chichina dinga insung bepa ahi e. Abana hile Pa Lulun ahin, ama jong hi L Khonumjang haosapu ahi e. Hiche hi Mamang dinga apa te ahi e. Abana khu le a u te na. Ha? Nang chu a u te jo na. Abana khu Pa Thanglal ahi in, apa te, Mamang dinga apa te, Pa Thonglal ahi na. Mamang dinga apa te ahi. Abana hile Pa Lunkhao hin, insunga dinga, Chichin te langa dinga insung tubul ahi. Abana hile Pa Thangjang ahin, apa damlaiya, Chichin pa damlaiya abepa ana hi peh ahi tai. Abana hile Pi Themneilhing ahin, Chichina dinga anu ahi e. Abana hile Nu Vahtin ahin, Chichina dinga anu, Chichin hingnu anu chu ahi. Abana hile Pi Nining, ka pi Ning u ahin, anu lenpen u, Chichina dinga anu lenpen u ahi e. Abana hile Pi Veidom ahin, Chichina dinga apa neo, Pastor Haosei loinu ahi e. Abana hile Pastor Haosei ahi in, Chichina dinga apa neo ahi e. Anunga khu le Pi Lam ahi in, pi hile Chichina dinga anu lenpen u ahi e. Abana hile Golhang Lunboi ahi in, Chichin te langa dinga abepau chapa tahpen pa ahi. Abana hile Kikim ahi in, Lilin loinu, Chichin dinga a u te ahi e. Abana hile Vava ahi in, a u te lah a, apa lenpen u te lah a, amou lenpen ahi e. Abana khu le insunga benu, Chichin te langa dinga abenu ahi e. Abana hile Nu Nemsi hin, Chichin te a u te lah a, Mangcha loinu ahi e. Abana khu le Nu Kimneo ahi in, Nu Kimneo hile Chichin a u te lah a atahpen pa jinu, insung unu ahi e. Abana hile Pi Mary ahi in, Chichin a u te lah a, Lalboi loinu, Mary chu ahi. Abana hile Pu Thangpao, Tuilumjang haosapu, insung langa dinga hiche ngailu tah hinkho ana mong uva, ijakai a ana jah jing pen u, insung ngailu khat ahi e. Abana hile Pa Mangcha ahi in, Chichin a dinga a u te lah a athum channa pa ahi. Ama hile Pu Khaisei, tua Mamang te chenna Lhanjang haosapu inpi pu ahi e. Ama hile Upa Lalminthang Lhanjang a houbung upa pu ahi e. Kei hile insunga dinga tubul pa, anoiya pa kahi in. Ahivanga chu ijakai hi kalhaipi a, ijakai hi kan bol u hin, introduction in bol nau hi chan chu hitante. Vannoi leiset a boina jat chom chom hung jongle, eiho insung mi dinga phat sotpi a pat a, hichea Chichin kamou diu le kacha diuva kahung deichat nau chabel vei thum kahung dohna uva pute hon neiphalpehna chung uva tuni kho in Kuki customary law dungjuiya chanu satha le mankhom te ho kin bol thei dinga phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Ijouse isei masang u le ibol masang uvin masan Pathen houte ihiu toh kilhon in, keiho ahung vaikon te langa kona ahenpen jong hiutin. Apu ni apu in, iphat ho jouse, Pathen henga vopsahna eineipi uvin tin. Chujou teng tahle iphat nu aban ban chan ana tol u hite. Tun kapu ni apu taona mang din nakou u hite. Kachenna vannoi leiset khovel, kakholjinna gam u. Nitin le phattin le huntin in boina hahsatna um jongle tunia kachanu, kanaonu lhahdohna kin program insung mite hon ana gon u. Mopuite hon damna napeh a, insung mite hon damna napeh a, kaphatte ho pan thei a kahung toukhom thei tah jeh uvin. Hallelujah, amasapen in naphatna jeh in nakoma kipa thu kasei in namin kathangvah ahi. Mopuina, manna mol kikhumna, katon dungjuia kachepi ho jong insung mi le gamkonte ho kikah a boina imacha um le hila, lunglhaisel a kipehtona le kikhotsanna kanei theina diu jong kahung taovin nakhut a kahung kivopsah u ahi. Kaphat u chomcha sunga Pakai mihem kahiuve, bolkhel tohkhel, seikhel um le lungset tah in ngaidam un lang. Keiho dinga tahsa khantouna kingailutna, lhagao lama halna ahi theina dinga kataona mol tah hijongle, gimnamtui banga eisempa eilolhinpi dingin, nang loupina chang nang kichoisang in tin, nakhut thenga kilhan in napanpi ngaichan, eihuhhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Tu hun tah a, kamounu ahilouleh nangho dinga nachanu Chichin, man le mol te ho sim thei dinga hun pha phat pha eipeh uva Pa Pathen avel in thangvahna kahin pe in, chujongle pute ho jouse bonchauvin kangailutnau le kajanau salam e. Tuni hin man le mol hi hut thum tah in hin khum inge kati, pute hon mitdim maidim a neina sanpi diu deina in man le mol hi hut thum pansa kahin khum ding. Man le mol khum jou teng ahile thilpha bolna card kahin man kit ding. Hiche chu, hi program hi dan li a kahin tol ding ahi. Hichun, koi tabang khat bol ngailou, bol e ti ni um diu vai jongle, amasan ngaidam kahin thum masan ahi. Amasapen in, tulai hin, ipi ham khat prize akihom jongle, aneo lang langa akipan in. Ahinla, aneo lang kiti le, apoimo pen jong chu ahi thou in man le mol kidol a. Amasapen tah in, Venu le Tubulnu in, lutom le laisui in koidoh hon in tin, hiche chu pute hon, hiche lutom le laisui hi pha hinam, phalou ham ti in vetpi lou chu tia, pute ho kahin ti uve. Na kha lou le ti na de. Adi nai. Anam ti. Kipa me. Ham hang tin ka su kai di me he. Ka su kai nang. Silai, dal lai ma. Sahna. Paumin, pute hon, ningtom le laisui kahin bol chu, neisanpeh tauvin, chung uva kipa thu kahin phong in ahi. Aban le, Venu le U Bolmun dah chu hin choidoh kit un lang dah hi, adah a jong hin poh tho, hin poh thei ahin. Ipi jongle, neilal hahsa kihi jeh chun dah tangin hiche vel hi kahin pouvin, hiche hi pute hon. Chujongle aki hi, Hiche hi, ahin, hi vang hi, non iti na vet diu vang tia, api in, anu koipi te ahitai, ipi jongle, mihem mit kibang lou ahi jeh chun, pute hon kile dah hin in vet kit nang, san thei mel a namu ve, namu lou ham. Phat nahin pe kit uving kate. He nu hung veo. Aga pon chu nang kati dan e. Pa ve. He nu. In be, dah be. Kihom kate. Kanan, kanan. A bok lai, a bok lai, man. Kana ye. Paumin pute hon. Kile dah kahin poh ho. Neisanpeh kit tauvin, nabonchau chunga, pute ho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tun achaina in, amanpi ti ding ham, leng ding hi themcha khat kahin seinom in, pute hon neivailhah nau chu ahi ahile, selpi asunga chapotsa thingjung ho koh thei ngel ti chu neivailhah nau ahin, ahinla, tulai hin kihon jong, gen jong kanu vul tapouvin. Gamsung uva jong chun gem anu hahsa tan, ajeh chu tulai hi, haosa jousen thingnou asun nom uvin, ahile, gen athei nom tapouvin. Gam uva chu haosan gen athei nom lou tah le gen chu hah jeng khat in aum ahile. Gen hi, gen in kahin mu thei pouvin, ipi jongle, amasatah in pute, neivailhah nau, subulhit jou lou khat kahi jeh uvin, nabonchau chunga pute masanga, kamai jum lheh uvin, nabonchau chunga ngaidam kahin thum masan ahi. Jongle, seltang chun alou thei louvin, selpi tangin dangka kahin po. Adangka jong hi kinei jou ngen u hi henlang hile, nangho, mit dimset ding chu hin po ding chu akinom mama jengin. Ahinla, hahsa akihi jin, pute lunglhaina kham jong chu akipo jou poi, hijongle, maithei dan dan in khong kimai khom uvin ahile, dangka 6,000 iti ding ham, 60,000 iti ding ham khat chu, kahin po theina nauvin, hiche pute in, iti dola neisanpeh uva, iti dola neikaipeh uva, ijat neivetsah uva, iti ham, iti ding ham ti chu, nangho thu hitan tin, keihon kahin po thei sun chu, insung bepa hina in, in koidoh in kating. Pute in ipi ti neigelpeh diu ham ti vang chu, nangho lunggel them vang chu ahi jenge ti chu, tuni khoa hi pute angsunga kanemsah tah a, kahung taona le kangeh chu hintin, hiche dangka 60,000 chu hiche hi, tunia hi kahin vaikonpi ahi ti chu pute koma avel a kahin kindoh hintin, hiche kahin koilhah toh kilhonin pute in iti neisanpeh diu ham ti chu, phat chomkhat, phat nahin pe kit uving kati. Hiche jou teng tah a chun keiman phat nahin pe kit phat na keiman aban kabol ding aum nalai in hin kilah jom kit tan kate. Upa um le jingin pute hin kibol jouse. Ni mo sam pi dan in um mai le. Ka kipah le jingin. Ka velin na chung uva kipa thu kahin pongin. Tia keng ding chu nei sanpi tauva ahile. Amei ka khai e. Ka khai e ti chu kahin phonlah kit in lang. Hicheng hi tuni kho a dinga man le mol thudol a, kahin kan u le, kahin khum thei u chu hicheng hi hi. Pute jana le ngailutna vetsahna din kinei lel heh jongle, mi bol bang le, mi gon bang hi hi jongle, thei kham kham in, pute a dinga thilpha bolna, kin chu kahin gong uvin, amasan hitabang phat pha, theipi uva jongle, pha bol thei dinga, nei le nga, siki makhai eipi uva Pathen thangvahna kahin pe masa kit in ahi. Pute ho, thilpha bolna langa hin amasa pen tah in, pate ho hi insunga alu pen tah ahi jeh chun pate ho langa hin kaning kati. Amasa pen tah in pate langa Pa Haopu, hung dindoh piu le kipa um inte Pa Haopu. Pa Haopu chu Pu Bulnun. Pon khat hin suhpeh in lang. Kipa um e, leng jiji. Abana Pa Haosei. Na hin hung dindoh. Abana Pa Seipao. Abana Pa Mangtinlin. Pa Mangtinlin. Pa Mangtinlin lou le, la thei khat ham. Pa Mangtinlin. Abe pan hung la, jing le phati ham. Na. Abana Pa Ngulpao. Pa Ngulpao hi ama, pa insunga, insung upa ham hile, kilometer lou le. Abana, nute ho langa. Nu, apa te ho, ji te ho, bol masa kit u te na. Nu Ningkholam. Ningkhanlam. Ningkhanlam na. Ningkhanlam. Amasa pen hin ve pen ka tera bana si si kan. Kilom se la. Hung hoi chum chum boi. Bana nu Veidam. Abana nu Vasi. Abana nu Kolneikim. Nu Kolneikim. Ngulpau boinu jong na. Nang lap pi jong na. Vannoi anu te ho, anu te ho, tua jong chu anu te ho e thou ni jong le. Ama anu te ho mo mo ti tau ke. Nu Vahtin, ama pen nu, hai, hai. Abana, Thimneilhing. Amen. Abana, Nu Tinkhoneng. Adil chu kichang lo ka di. Ine, hoi lang am ham. Ali na lama. Abana, Nu Hesin. Nu Hechin. Abana, Nu Phanem. Phanem, Phanem ham, Phanem ham. Phanem. Lo, Kangsinu chu sol tama. Kangsinu chu sol lo. Um lo la. Khat chu la. Nani chu la pi yo chu. La pi yo. Abana, abete hon bol u tina. Abete hi insunga, ima jousea, ima chol pen a, ima kimapi u le, le hung hang u le. Program i boi lo diu. Bepa, Pa Thangjang. Abana aloinu, Nu Donhing, Hing Din. Ita. Abana Pa Holkhomang le Nu Hoichin hi um na. Abana Pa Holkhomang. Ka thim nga lo ke. Abana Nu Hoichin. He le tu hi kijom lai jin. Tu langa pan kin u hitin. Tu chau langa Pa Letkhomang. Abana Nu Hatsi. Abana Pa Gulun. Nang ha ka da tha ham ham ka ti le. Ti ta. Nu Niang Nei jong hi a um lou le, ma ko ko. Nem vei jo, nem vei. Nem vei jo. Nem vei, nem vei. Nem vei jo. Na jol phat lou le ma cha thak thim ahi o. Na jol phat lou le ma cha, ma cha chu, kul ka val ti thak thim ahi. Ma ta na jo va chu lesson themkhat kan bol hon ahi. Kipa bi. Bana hung lang kai ki nu ta. Abana, chenna jol a, haosapu jong hi kimu bol hile ajou le, in program in suboi pi kha. Haosa umlou ahile chaga kium theilou, itobang kin kimang theilou ahi. Pa Jangkam na. Pa Nehthang. Pa Nehthang haosapu. Ni se te hin lim piu le kipa min te. Houbung upa pu, Upa Jangkam. Upa pu la. Inu hi, Langpe houbung in. Boi kitai, boi piu ahi jeh in. Houbung upa pu lang chu. Hello le, jou le hung lang le bol tau te na. Tun avana, phabep khat avana lai in. Kimu chun cha thim tan tina i kibolpi lou ding ahi tiro ati jong mai thei ahin la. Amaho hi alu pen tah hung hi kit tauvin ahile. Amaho chu ban ban chan hin bol kit utin. Pa Mangthang. Ka u te ho. Ka u ko pen ahi. Abana Nu Kimneo. Nu Kimneo. Abana Pa Johnson. Nu Himcha. Pa Johnson. Nu Himcha. Himcha. Chilanga ding do, no. Camera. Bana, Pa Mangcha, Nu Nemsi. Bana, Pa Mangtinlal, Nu Mary. Bana, Golhang Mangthong. Na, Mangthong. Umlou ahile, un lak ju ham. Un lak. Abana, Nu Somkim. Nu na. Nu Somkim. Somkim. Sot thim khat dip cha ta ka koi na he. Ka bol na he. Nang chu alu pen nahi nalai bon ahi. Abana nungah Pi Chong naonu. Pi Chom, Pi Chom. Um na, Pi Chom. Pi Chom um lou ha. Um lou ahile, ala pi thei khat. Nute langa hi Nu Momoi kiti khat um am? Hichu chu ka bonu, hichu va hi, ajou a Lulun ka sut hon a chu iti ka lang ham. Hichu va hi ka sut doh ka phone chu ni sa. Nu Momoi chu, Nu Momoi. Yo, tha nang ni hi. Nang ma ma ka le ki jing o. Nang ma ma jing la. Bol tin di chat khat ahi. Ngai thei mo tin. Hung ko pu chung ta. Hung lo cha chu. Haosa le upa hi akijo e kijin na. Mopo na lin chin ni a van jin haosa pu, mopo sa te upa pu ahi. Kipa min bolkil bolval um, bolkil bolhunglal um am. Phat kon ka, phat kon ka hung in kati. Hunglal um mai le. Akidei ve nga mi am ta lo. Mi am si san ta. Ti dan a chu, ute langa puna. Poimo tah khat koi tabang ham khat in mang hel kha khat na um mai jong le ti thu hin na. Ipi jong le, um louna ahile kipa um in, bol thei kham kham a thil pha, lhasam tah jong le, i bol thei u hi chan chu hi tan tin, tun, program hi phat hi tute kape ding talou ham na. Koi tabang hong kon langa kona seinom nei tinten, um chu tinten jong vai jong le. Na sei u tin ahin, mamang pa ahin, anu te ho, ani te ho, u te ho ahin. Chu chu phat mang nom in vai la phat hin tin kating, i man nom lou vai le, aban chu tute kona phat kape ngai tai. Chu kan seinom e. Tuni tute ho vaikon nau khat, ka thilpoh ho, ka thilkhen ho, hoitah a nei sanpi uva, nei panpi jeh uvin ka kipah uve, ti chu kahin sei e, ka kipah. Pathen in amau apuiyin, mihem ngaito jeh, lunggel ana hijongle tunia, tute angsunga, gamsel a alang alang a, adam uva, keiho jong kadam uva. I vaikon ho lolhing tah a eikoi pau Pathen ahi ti hi kamu thei in ahile. Tute ho jal in Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin, thudang tampi sei ding chu kahe deh poi. Ahin hijongle pute ho chunga hin kipa thu seilou ding chu kanom pon ahile, tia chu kahung ding ahi. Hiche lai insunga kahung lut nau hi, ipi ham, mihem pendol a, phungmin sesung lou tehse hon pu gao pa gao phatah tin ati dan hile. Pute tel lang ho hi kalah u hi tu chung hi akhatna ahipon na. Kalah nau apatna ahipoi. Ani vei athum veina lang ahitai. Hitia hi ana kijong a, bullet tua ana kium ahi. Hiche na chunga hin kavetna ahile. Tuni chan hin pute ho hi, khenkho dol a, chi dol a hin kavetna ahile. Pute ho, pute ngailut jong na them uvin. Tute chunga thilpha bolna langa jong hin na them uvin. Hi na chunga kipa thu kasei in. Chule mabana jong hin, na tute ho insung hin nangho jal a, Mi ahin pha a, no ho jal a, mi in chen tabang a hung in chen ding ka kinepna hi jeh a chu. Pute ho chunga kipa thu sei tabang ma chomcha ka hung thu kin tin tin sei hi lam den. Pathen in kingaidam ute. Adang seinom um talou vai le. Tuni hin, keiho hung vaikon ho langa, kabol thei le, kasei thei hichan chu hung hitan tin, ipi jongle, thinglel le lhasam puma, ibol ho, isei ho, bolkhel, bolval, seikhel, seival, amai le, pute hon lungset tah in nei ngaidam u tin. Achainan ngaidam kahin thumin, phat maban, aban phat hi pute, kahin pedoh pan ahi. Amen. Pathen in, Thuram ho, mol tah a nei gon ho le, mi phat na, mi phat na, ti tabang, phat man tamtah, Pathen in eidoh doh pi jal le, amasapen in Pathen loupina hi kape masa uvin ahi. Kipa umin, nupa pipu in dingdoh lou a tuni phat in. Kingailutna jeh in. Tuni phat hi, ei dingdoh tah chu ahi a le. Nilhah le nahung diu, man nakhum diu. Jing le sa kitha diu. Jong chu, kimkhat tuni chun nungmo sa um mai thei. Hijongle, ikingailutna jal a. Khonai cha cha hi diu a, tuni kimang khom u ti, jing jong kimang khom u te. Ti chu, nupa pipu in adingdoh lou a, ikimanchah diu. Ana kideicha a, ana kingaicha a, ti chu, vahsei doh nung khat nung tin. Abana, tuchung hi nang vaikon dan ho, kakipah pi lheh uvin, insung miten. Hi chunga hin, nanga, Mangthang le, chi mama te jol cha, hi, insung hin jol a, bel le bul na kiman hon in, sei ding bol ding, sei na bol in, chi mo kidoh hian na ipi jongle, na vah tah na chai hon ta in, le umang to, chi a chung hin, kei jong ka gim pha pon, insung langa jong, ka ga but pha pon. Hiche jal chun amani chunga jong kipa thu kahin sei in, bel le, kei kithakhel a ti tobang, kin le dong hon, na vah tah na bol doh hon jeh in, amani chunga bel le kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni phat hin, nanghon jong thilpha tamtah nan bol uvin, ka kipah in. Insung mite jong kipah in. Men le mol kiti hi, ipu te hon, kinahna kiphunna anei, hijongle, eiho Christian te ho hin, kinahna kiphunna anei lou diu, kingailutna anei diu, ti chu, insung miten jong adei in, eihon jong, tu le ben jong kadei uve. Ti chu nang vaikon na ho hi, kipa mama jing in, ti chun thilpha tamtah jong nabol uvin, ipi jongle, tu phat hin, hiche ti pa chu, sei lhah vang chu hi lai in tin na. Kihong, kihouvin kating, saba, in neh tang, in hung le, tu phat le chun. Hiche kan sanpeh uve, ti chu, kan sei lhah ding hin tin, hiche kah chu, nangho jong, tijatna, lungkhamna nei hih un lang, keiho na, apha ding chu kadei, ase ding kadei, upa pi hu ding hi ve. Ni kimkhat chun, man le mol a kona hi, iti ham kichinna thei khat, asei doh hi na, ti chu isei doh lou diu, nangho jong. Kipah tah a, nang vaikon na ho chu keiho nang lolhing tah a, kasol doh ding ne ti chu, kaga sei doh nom kit in hin tin. Chule, jousang chu ipi ham, kaga sei jap jap ve. Sahap chu, khai toh kah a khu, kahen ding ahi. Mong toh thakhat na che ding, abang ne, sahap masa ding ti ho ko sei. Ipu ipa ngaina lou hi. Dan le mol chu kihei behseh lou ahi. Hijeh chun chu, tabang ani sei thu ahi chu hong chu. Ni het thim diu a, asei doh nom in tin. Ipi jongle, kati ma bang chun keiho, insung kihou ding kating na. Hiche chun kan sanpeh ti chu. Saba in pung a, in pung tang nge, ti chu. Ka sei doh nom in te. Bai ka sei ti um na, ngai dong te. Kipa um lheh jeng in. Tuni pute na hung vaikon dan ho le, tuna ka um tham dan ho hi. Kipa um lheh jeng in. Tun be pa in, chan gam nan sei bit ta le. Tu le tua keiho hin, Masa ka ha sei, suna ho program ahi. Ahi ti le, jo sabal an ko phat le hen. Nan pu nan chai nan chem dan ho hi, ho insung mi in, hu kisei tu an tin. Iti le he, kati le he ti pa chu. Sabal chunga kan sei ha, ding na hi ve, ti chu, a vela kan sei ti ni. Ita han hen, ahi ti le. Tua hi khatvei hi i kikhen diu hi in tin, ti tin sule, kiho in. Aning khat hin hung kimuto veng kati, hung kiho veng kati. Ti tin sule, kithah suh to ni kati. Mi mei sa pang in chu ma en nen tin, ai lo le. Na men le. Na na mo la, ngai le thei chang ho lo si chen insung a hi. Kisu to ni kati. Ti na mo thu chu si du hai ti chu. Phat sa ni hi hon nei di dan ha. Na ma hon na hon na. Ai sun ho program ahi a sun na. Jo le kihon phat pen ni kati kihon phat ni chai hon na. Ai sun hi. Ai ti ja. Tampi a hon sei na. Ta hon sun je pa in a sei. Sun. Khatvei hi, kikhenna hi, ani le, ti chu le, an jo le, kisuto kit, ti chu le chun, alanga iti, iti am ahilou le, kiho le, pha am, pha am ahilou le, iti, iti am pa chu kiho, ni sei veng kati, ti chu le chun, ta ka sei na chun, sa ben ko nga hi, i sim diu, i sei diu he, le ja ka sei diu ahilou le, kiho ka sei diu lo, sei veng kati lo, Nabi le ba na kiba diu lo, lo so, na kiba diu he ti chu, a vela kan sei. Chomcha hi, keima kan sei, kan sei, kan sei, kan sei, he ba. Ma ba, hiche lha diu dan. Ei het so. Hichen chu ahi. Yon, yon, chu, chu, tin a jo phat le, insung mi lang ho lang chu. Phat chomkhat hi break nei diu hin. Sao vang sao va do na. A jo a bang a chu, i kihol na, son son ki, i chun. Insung mite ho nasao va, hung vaikon te ho nasao va, ti chu. Kan seidoh nom in, kipa um in, phat, kan sela, ei chai su Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuin i phat jouseu, chaina din, Upa Lalminthang, Lamlong ECA Church, Upa Lalminthang in, taona, phat, pumkhana in nei, kipa um in te. Ka U Pakai, na lungsetna jal a, phat bul a ka thum ka taona ho, nangman nei na sanpeh uva, ka phat teu boina imacha umlou hel a, kipah thanom tah a nangman nei chaisah tah jeh uvin, na min thangvahna kom kipa thu ka phong in ahi. Pakai, phat chomcha hi uva, pute toh, Pakai, Pa Khankho thu ahilou le, man le mol thu kahin sutna uva, thilpha kahin bolna teu, na lungsetna jal a, Pakai, puten jong kipah thanom tah a ka thilpoh ho eisanpeh uva, ka hun le phat te ho jong na lungsetna jal a, kithoveng tah a nangman nei chaisahna chung uva, avel vel na min ka thangvah in ahi. Pakai, tunia ka bol ka toh jouseu hi, nang jal ahi jal in jong avel na min ka thangvah kit in ahi. Tunia kibol kitong jouse hi loupina nangma hung chang in tin, kipa thu achaichan neipuina chunga na min thangvah pumin ka Pakai Jesu Christa min kong taovin ahi. Yen ne na diuvin, Najang upa pu in ama in, taona khat neipe uvin tin, aman ne anei chai chai le tu le chate ho nungah gon ho in, ne le cha su, hi sil tau le phan te tu, upa pu phan pe tau te. Loupi chungnung hingjing ka Pau Pathen, Pakai na lungsetna le na ngailutna kidang tah ho ka chang uvin. Tuni nikho ho jong Pakai, vannoi ding boi jong hen lang, hijeng jongle Pakai na lungsetna jal a hiche insung le, hiche khosung le veng sunga jong Pakai, boina hahsatna jouse tah nangman nei chom khen uva. Tunia jong Pakai, ankong ho jong sohkhom thei dinga, nikho le phat ho nei doh peh nau chunga nangma kahin thangvah kit in ahi. Hingjing ka Pau Pathen, ka neh ka don u hi, nang loupina hi a, na chate a dinga damtheina hithei dingin, Pakai, ka neh ding ka don ding ho jouse nangman nei suhtheng uva phatthei nei bohpeh dingin, ijakai loupina jouse nangma hung chang dingin, Huhhingpu Jesu Christa min theng pana na koma kahung tao jon ahi. Amen. Mi pha hin, upa ngaina chu, lungkai dohna, upa hi, kithei le, ken keng ding khat in kai thei leu chu. Cha chu, sum chu, cha cha lo jong la thei thei, ahin la. Tu chun, keng ding mong chun thei ta lu, kihon la ngai thim in, keng ding ding, 50 chu ka lau. Lamkai in na. Chule, 10 chu, man lamkai ka lau le, kichang chu, semi lu na. Chun ka la ti din, 10 mama chu, yogin ka kai ti din na. Sia chun, ju ma hin. Dam va le, ta hi ju ni ding ahin na, na ben u. Khat vang hi, keng dinga hung hung tei tei ding. Thinglung kho kho cha jong le na. Hiche hi, nangho jong, nan ngaito kho uva, aphat kitep jong um pon tin. Hiche nan, phat ni la, kihon jong, hiche phat ni. Ei kong khat kan seipeh diu ahi chu. Kan vai khat nan mun tin. Sei ni na pa. Khat chu damlou sil ti tabang ahi tan na. Sagi na pa chu ahi thei le. Ka ti ma bang chu aphat jong tin pon tin ahi thei le nahon na. Gel kho uvin lang ti chu. In va leu chun ti chu kihon. Ka dei dan chu ahi. Ya chu tuni phat na. Ka tippi nau chu, ti chun na, chu, ngaito leu, ti chu. Kan thupi nom pen chu, ahi jeng e. Adang ipi jong sei tam jong um pon tin, chan chu, ti sabu konga hi, ti chu, i neh tha diu, kimelchih diu, ipi la kiba diu ahi ti chu. Chaina ka la sei doh nom te, ba e chan chu tan te. Vang dan. Kei lo hi a vang ko ding leu ka hi a. Hijeh chun, i toh chai sao le, i sei chai sao le, adang tah chu hile. Nangho hi jan lhah phat na chun nahung ding u, men le mol nahung khum ding u, nung tah kihoulim ding u. Tuni nikho le hen, kin le dong, i toh diu tham diu, i sei diu ho hi kihon ka van lhah ding u, nung tah kasah ding u ahi. Ahinla, tua kasei ma bang chun, ima jouse hi kilou ahi. Hijeh a chu, nikho khat na hi kin le ni, i toh lhah vang, i chal lhah vang hi ipa chu, avel a kahin sei kit hin tin, ipi hile, i toh i tham ho jouse chu, Pathen jal ahin, ahiloule, kingailutna jal ahin, ima jouse hi, Gel them na jal le, het them na jal hin, lunggel khat het na nei u le ti chu, an sei u ti tin, kei toh na chun, tu hin, ipi jong le, tampi jong na sei da tau hite vin, ajo langin nangho in, ka chung uva, men le mol, na khum na chung uva, along na nga ahilou, thil pha bol ding ding hin, masang keiho chunga hin, alenga khat aneo chan gei hi, bolpi ding aphai ti ho cheng cheng se hi, ka chung uva thil pha na hin bol uvin, hitia na chun, hailou hailou le keiho jong, nang le na dan diu khat chun, tute ho, hung gam kun te ho hin, na chung uva hin thil pha ka bol mu uve ti chu, avel a kan sei ho hi hi tin, thangkhat in sei sao jep tari la. Hitabang thil pha bol na ho hi, amasanga chu kei chun, tulai mipi, mi atam jo hin, bol hen lang, ahilou le, sei hen tong lou le. Kei lunggel a chun, kihouto chet hen lang, hitabang a hi kibol da jeng le ti chu, ka lunga kana gel le hi na. Na khat ma na gel diu hi gingcha. Ahilou le da, alang alang a eiho kihouto tin bol lou, ahilou le tong lou, pha leu hen. Koi tabang khat kihou mo mei thei u hi. Ahilou le koi tabang khat chun apha e, adih e, ti mei thei u hi. Hijongle, hiche langa chun, kihouto mai tapouvin, pai hen lang hoi hijongle, nangho ka chung uva, pha na bol uvin, hitabang chun kihou kan bol diu ahi ti chu, tua kan sei u ahi. Tin, na kikim u na, na kikim u vang ka hepoi e. Hichu hin tin kan sei, hiche na kan sei. Tuin, amin khat insung langa tubul hi jong, ama ngin hichu, adih sei u hin tin na. Demu toh, in te toh, hichu toh hin tin. Hichu program chu, na kan ta leu. Ka lu ra na ma. Kipa ume, Pathen lungset kichanna ko na. Kingailutna chunga, kingailut be chena, thilpha kilopina hung in tin. Ipi le, adang sei tam talou na pan na. Thilpha kibolpi diu hi la hung ding na na. Amasapen in, mama api le pu na, Pu Kamlet ha, Kamlal ha. Kamlet. Kamlet toh, Pi Nengva. Che hon ta. Ache hon le la pi che na. Pu Kamlet toh, Pi Nengva a di. Kena bana, apa, Pa Kellet, Pa Kellet ama, namu, dia dah kata, apa, kemudian, abana, Pi Ringai, anu, Pa Khaisi, Haosapu na. Haosapu le Haosapi, u kijom ni mana. Pa kino, na, ka, Abana Pa Seithang, Pa Seithang, Pa Tongkhlun. Mai su te ne. Pute, Pathen in phattheina boh hen. Abana Pa Seikam. Abana ka Pa Mang, Pa Thong Mang. Abana tu ni ko hai. La pi te ho la. lang. Numei jouse hi agel lou a lou. Abana ani te lama, ani tin chin. Abana dingin, ani ding khuva. Abana ani ding salam. Bana, anaote, kina. Lamko, kina. Abana, Lungse, Chong. Ni yo si je pin lang. Lungse le Chong. Lungse chu napa. Abana, Balhing. Balhing. Abana, Balneihan. Naba, siang di tap. Abanin, Pa Lethang. Ang lo si ka ho ni ve. Abanin, Bepa, Usi. Usi nang phat, phat, phat e. Usi tu pha na ja jing ke di hin. Abana Benu. Aba. Mai Kamala ta ma. Kale jo Kamala tu khi nam be lo. Abana, Tubul langa, Khaithang. Nang nong kit je. Abana, na. Abana, Jangminthang. Ama tu dia mong mong ngai. Jangminthang. Abana, Chinleng. Mama, ini dua mena. Adang hi bol hai um kha a. Hichan chu, chon nong, nong hama. Thilpha, thilpha kan le na na. Tabang achang lou um kha jongle. Achang dan kigel u. Tulai chule, mi jouse chan kichan thei lou hi, acheng pan a chu na. Kei gel dan. Pathen thu sei ho, ja sei jongle, khat le ni bou apen thah thu. Khat le ni bou aphatchompi hi. Tuchung kin jong hi, atamjon iphatchompi diu. Atamjon amanthahpi mai thei, thil kiti chu na. Ipi jongle thil kabol ho. Kihethem u hitin, thil bolnauva hin. Kipa cheh u tin, insung khat hitauve ti nahe theng pan a chu na. Nang lang le dau leng, ipi ham, atong khat um ding ahi chu. Na thil pha bol u kan lang le va le. O, eiho hi insung khat hitauve ti nahe la la. Na, kipa soh kei ding u, lunghai soh kei ding u ahi ti chu, ka sei nom ahin. Iham ta, bol dinga pha kan sah u um kha le jing le, na, mi lah a kan kou kou vang le, in hethem diu. Thase ding le na, pi dinga lom tah pi um kha le, o, in kihetsah diu pi. Na pute ho hi, tua hi, nom le dam lou a na pute ho, ti di tan tin na. Imacha jong um lou, imacha jong lou ahi ti vang nan sumil lou diu ahi. Thilpha bol lama chu imacha lhasam thei lou ding ahi. Ti chu kadeisah u ahin, ale aneo thu um pon thingna cha jong le, mi lah a kipe uva kipachat diu chu kidei ahi na. Ka chu, lunghai sel a, hinkho iman diu ahi, ti chu kaga sei nom ahin. Sun lang chu kahung pon, introduction khat kaga bol nom in na. Chichin apu, ama chung thu mong mong sei ding, ti taute. Agu achang chet ding chu apu pang lam ahung in, Boyang pa hi no ahet thei ding in na. Leikai hung ding lo le pan te. Adang jouse, ama hi bol na jo he. Ama hi, Chichin dinga apu mong mong, ji apu mong le, pute phat alo ding. No ahet thei na Boyang pa hi na. Ti chu, introduction pa ka la pa ti. Pe pha na ka sei nom chan chu tin, ba ti be pa pha ti ti tau te. Kipa amen. Hai lo, hai lo, thil chom hita le. Bol thei sana ka hin bol lo, thil pha ka hin bol lo, thil chan chom hin tin. Bol thei lo um nei thei, hai lo um nei thei. Ka sa lo. Bol thei le, hai bol chu. Na thei mi le na ka ngai thei pa. Ti het diu khat chu, an du in sa ba ko nga chu si, hen si ki mo ham be pa le chu. Sei o sei kan dan te. Ai ti ai. Si pa ba le chu. Be pa le chu pa. Sa be pa hi, lo le. Nam le hi la. Ka ti pu thei lou ham ti hi, ka ti ngai chu. Ti chuvang hi, mo ni chu. Ti chu. Kan sei mo ni hi na. Chule, nangho langa hi, kan ma hi le. Mama hi, ko la ko ma lo thei lou a, tu kham lou a hi, ko le le kha ko, si ja nang ka ko ti hi na. Atam jo hi nang ki ko ni. Tunia hung hi hen lang ahilou le. Jing le thai a hung hi jong le. Ahilou le, hung lou ding a ti hung hi jong le. Ahithei chan in, hetsah thei chan hung kihetsah. Jing le hung le khan. Ahithei a hi le. Asuh te le, le asuh te le. Hung kigong uvin ti chu. Thun khat kan sei uvin tin. Kan hung a chu a. Ka sei ma bou chun. Ati lou, ahilou le, hei, ijakai mai le. Pathen in ti, Pathen in ti ngaithem u te. Keiho in, bol thei chan a kan bol u chu, kichan chu ta he u ti chu, thun khat kan sei ding he u. Pai. Hichan chu kikhen u tin, ni ha le, chin neo sana khang tha na ka nei ding, a jao thei chan jao ding in, kan tem uvin. Agi ti mo mai mi ja, nom mo mo kihet na ding in na. Le kan khon dom ti mo. Ka kidou thei lou he ti sese. Agi ti mo mo. Agi chu na ki na ho na. Si ma ngai ya na. Ei, mi ya ma lo ni hi ni ti ha. Cho cho lo pa le. Kei le bia pa to kihe tu tin na. Ka ki ti hi ti sese chu. Agi, ajo le. Namo to ko ma sang ma ti. Te o ti nga chu mi. Khat jong kibel thei la mi bel thei lou hi. Het de khat na. Ka gilou thei lou hi, kei vang chu ka ngailut mo mo nahi ve nati va le. Isi hi chu lungna ka sempi diu hi. Sim ngai lou hi, ta va hi ko va kai diu. Ba hi, la mo mo ka sa ka pu ti sisi chu ka ti hi. Oh, ha ni ngai. Mi la mo mo ka ti kha lou hi ti sisi to. A kiti hi, ti to ka ga sei lou nom tin. Nom ta, sana kha kha diu hi ti to ka ga ti nom ni ve na. Hichan chu tante a kile ti ho ti hi tan tin na. Le kimapat tau te. Ti chu, achaina kan sei hin te. Seilang sange, lhagao bom, lhagao cham lhatna ding, seilang sa chom jing ding ti. Leng Jesu bou hi cham lhatna gin ngei ahi ti, hi ka bon som jing ding ahi. Lungkhamna tona sochang ho cham lhatna la ngei chu sa choi le jing tange. Kingei lou pi ta tuma, hung va ding ahi nang le kei a koma pui ding. Lei genthei a hin lungdonna tilou chu aumpoi tin sei jongleu. Ga le mao na la a lei hi lei khu hi kichei a bei mang ding hijongle. Kei a kinepna voi em hoi ta chun mi ho hi hung vasa inting. Alim a la ngei kipa se choi leng ting. Tonsot in pachoi jing tange. Seilang sange, lhagao bom, lhagao cham lhatna ding, seilang sa chom jing ding ting. Le Jesu bou hi cham lhatna gin ngei ahi ti, hi ka bon som jing ding ahi. Lungkhamna tona sochang ho cham lhatna la ngei chu sa choi le jing tange. Kingei lou pi ta tuma, hung va ding ahi nang le kei a koma pui ding. Tuhin, kamtam anina pa. Gollhang Mangboi phat kan pe. Tua hi first session iman diu hin, ikipatna diu. Tua hi Pathen thua phat chomcha khat ana kimangcha u hitin, no. Tu chunga sana khang ilhapi diu teni, ilhapi diu nu ngailutna jabolna in. Tuin taona nei ding pa phat ahin peu tin, taona ahin nei jou phat le bou itou diu ahi o. Ka kipah uve Pakai. Ka ngaitona khel lampi uva nangman neipui uva. Tujan phatna jong ka thum ka taona te ho nangman neisanpeh uva. Amun mol a ding thei a damna phat phat nangman neipeh ho jal namin theng kan thangvah kit in ahi. Ka phat ho hi apat na pat achaichan nangin na lhagao a eiumpi diuvin, loupina nangma hung changin chonse thei dinga ka um lai tah lhadoh hih jing Pakai Jesu Christa min theng pan kong kahung taovin ahi. Amen. Mipi jouse, um jouse vei khat hung ding soh kei vo. Hiva kisun khu, iboncha kei uva isim diu ahi, hichu chi chin sana khang ilhah nau hi ti hi. Oh. Sim thei na ve tau hen na. Kimu chen soh kei na chu na. Hichea tunin tia khu ipat diu ahi. Oh. Chuchu iboncha kei uva isim diu hinte. Kale, one, two, three. Tunin nasana khang kahin lha uve. Damsel in chen lang, naphung channa a Hamjang phamei tan. Boncha kei in tou taute. Hiche banner a hung kitah hi, nungah Chinneo, sana khang ilhahpi nau, athu ahin. Banner in aphondoh jou ahitan, ahivanga ikamchanga in phondoh lou jeh uva chu vei khat iga phondoh u ahin. Hiche hin, sana khang ilhahpi nau, aman ajui dinga idei u chu, tunin nasana khang kahin lha uve ti khu ahipon, abana pat a khu aman ahin jui ding ahi. Damsel in chen lang, naphung channa a Hamjang phamei tan ti chu iphatthei boh nau ahin, tuni khu in alen aneo in, Chinneo sana khang kalhahpi nai, tina ahi. Iboncha kei uva, ina lhahpi nau, chuchu hintin. Tuin Pathen vahchoi la sa dingin Pa Boijang ana kou utin, aban ban in che leu hen phante. Min dang jouse sangin ahoi pen neileng Jesu. Chonsetna kon eilhat peuvin, vanlal touna a vaihom jinge. Tahsan in galdot leng, Upa Paolam, Mayang ECA Church houbung chairman pa phat ana peu tin. Kipa thu hen lang ipi thu hijongle ama asei ding na kou ute. Pathen lungsetna ho ichang uvin, hitabang phat pha eimusah u, amasapen ten Pathen loupina chang masa hen lang. Chutah le tuna hung khom ho jouse chunga jong Jesu min ngailutna salam kahin bol uve. Thaomei hi imi ve calculate hah thim e. Hijongle, seithei dan a hitabang hi ana kiman ji vangin, tilkhouna ti tabang kipa thusei hi kana mang kha be pon. Hijongle tuna phat na hi, silai, kaga seidoh nom khat chu, kipa um tah jeh in, Nayang khu mana kibol hen lang hile, itabang in akiboi in akihahsa tadem ti chu kagel in ahile. Hitabang a thil hi hung kitol in ahile. Gam hi chulai, khomun a hung kitol lona chulai, khanglai ho. Tuni lhum kei chun kaven ahile. Kipapi um mama jingin. Hol hen lang ipi jongle. Kithoto tah in abol uvin ahile. Hichu hi, Nayang houbung, na ngai jang nau hi ti kahet jal in. Hiche lai houbung mite ho le, khanglai ho jouse chunga kipa thu kaga phon kit hin tin. Hitabang jineina kin kiti hi, gollhahna kiti hi, akoima pou a mo bol thei pon. Hia chu mi 100 lah a khat tabang hu um ji ahin. Chinneo jong hi kipapi um tah ahi in, Nayang a dinga jong, ima jouse a ngai um lai tah a, jinei dinga hum hi, adeh a hin, ga kisen lang le, houbung a dinga jong hi, homtho um tah khat ahi jeh chun, ala ding ho jong avangpha uvin. Keihon jong ka it mama uve ti chu kaga phondoh nom ahin. Hia chu mi mantam ahin, mi thungai ahin, thilbol dan ho jouse chu ahen. Ama hi thil ijakai kidong to ji a, amana chu houbung chairman akihi vanga chu, khangdong ho lhua kona ahung kikalsong ji ahi jeh chun. Hitabang hi, adeh a Lhanjang a houbung mi ho jong navangpha uve ti jong chu kaga phondoh nom hin tin. Hia chu, tua hi keiho mi analyze in, jing nikho hung le kichai ding ahin. Ahivang chu, nakisin them lou chu naho ahitai na. Hia chu keihon ahoisel a kahin peh u nahiuvin, nahon manmo nakisol naho vangset ahi jing e. Ti hong chu, thil neocha cha hi mihem a kona um ahi ti pa kaga phongdoh nom in. Adeh a, insung mite ho hihen lang, chulai muna hung kikalsong ho hihen lang, sah le lhang a hijongle, hitabang, Nayang khosung a kibol hen lang le, mi ja kium lou ding hi, tujan phat na vang hi, ani kho ni a le ja kipha lou ding hi na. Tujan a hiche lai, Chinneo, sana khanglhahna meimei a jong mi tampi ga um ho hi kangaito na le, kipa um kasan, amaho jouse chunga jong, avel a kipa thu kaga phon kit hin tin, tilkhouna thu jong ijong kasei them pon, hijongle, ama ding jong ima bol thei kanei pon, hijongle houbung in lhahna ding khat bol ding kati le, athil hi, finance part ahin jih jou nailou jeh chun, ahung lhung thei naipon, hijongle ahung lhun phat le, hiche phat chu, tu phat hi, hijongle na. Chulai jong chu conduct tenin, phat khat hin pe u ding, hiche pa kin jong chu kaman ding ahi ti pa chu kaga seidoh hin tin, ipi hijongle tujan phat na hitabang, sana khang lha thei a ikoi pau Pathen chu loupina chang kit hen lang. Ibol khel toh khel ho kingaidam u hitin, Pathen lungsetna jal a hitabang chan mun ichan ho hi, mi vangpha chungnung pen ihiuve ti pa jong hi, avel vel a ihet diuva kaga phondoh nom in tin, sei ding tampi um jongle chan chan ngang kating, kasei thei chan chan ting, kasei khel uva le Jesu min in kingaidam u ta chan chan ta kipah e. Najang, Lhanjang, Gamnomjang, Boijang, ajang ngen chang ahi jengin. Najang a pengin, Gamnomjang a chengin, Lhanjang a ajini ti dan ahi. Insung mite ho koi tabang. Chinneo sana khang ilhahna chung uva hin kin jong kipa thu kasei nom e ti um a le, insung mite phat nape leu hen phante. Ipi jongle tabang phat pha eipeu hi. Amasapen a Pa Pathen hijeh in Pathen thangvahna kahin pe masa nahi. Tuni phat na hin kangaito a le, kaginchat phat lou le kangaito phat lou va. Hitabang phat eipe hi kangaito le Pathen ahi ti hi kahet jeh in Pathen kathangvah kit in ahi. Tulha phat na hung ho jouse nabonchauvin kangailutna salam kahin bol in ahi. Ajeh chu, hitabang nikho ho le, ahilou le phat ho hi, kimu dia kaginchat phat lou le, kangaito na bang louva Pathen in phat eipeh ho kangaito kakipah mama in. Adeh in tuchung phat na kachanu Chichin in, hitabanga Pathen dan thenga jineina ding, alunggel le angaitona panga Pathen ahet jeh a tuni phat na hitobang thilpha ahilou le mi tamtah akhop hi kangaito le kakipah behseh in, hijeh chun tulha phat hi akipatna ahin, adeh in jing nikho a jong iman kit nalai diu ahi vangin tulha phat na hin jing nikho a hin mi tamtah phat mang nom jong hung um ding ahijeh chun seithei hijongleng tulha phat na hi kipa thuseina le tepkhomna ahilou le khosung mite ho hen lang, sah le langa u le nao ho jouse jong hoitah a ipan soh kei diu ti jong hi kahin tem kit in, chule tulha phat na hin kakipah mama in Pathen phatna ho hi adeh in keiho insunga hin neilou chagate kahi vangin Pathen kalang uva pan jeh a tobang nikho ho le thil ho kigong ho hi Pathen in eilolhitpi hi kangaito le loupi kasa behseh in, hijeh chun tuni phat na hung ho jousen jong adeh a Pathen thangvahna ipeh uva, ikipa uva, tulha phat na kachanu thil ibolpeh na ho, kabolpeh na ho jouse hi lunglut tah a ipan soh kei diu kadei in, chule ti mama in asei bangin chadon khomna jong inei diu ahin, hijeh chun mipi ho jouse jong kipah tah a lunglhaisel a iboncha kei uva lungnom mom nila kipah tah a iman soh kei diu ti kadei in, kasei thei lou jeh in chan chin tin, kasei khel kasei vang um le eingaidam lang kakipah e. Kipa um in. Kipa thu kei jong kaga sei nom in. Conduct pan in seidoh piu chu navah lheh jing in. Gamnom jang, na jang, lhan jang ati chu. Thusei nom lheh jing in. Ama jal in kipa thu iga phong uvin. Adeh in tulha hin Najang haosapu ahin, chutah le authority ho ahin, chutah le choir ho ahin, adeh a nu le pa te phabep khat le Najang Vongmol ahin, Henglep lam ahin, thinglhang lama hung kalsunga tulha a hitobang program ahin gong kit uvin ahile, amaho jal in Pathen iga thangvah uvin. Adeh in keiho jong hi Najang tol kon a kihina toh kilhon in, Chichin jong hi atutua hi Najang a hi um nalai ahin. Hijongle hiche lai a hin Gamnom jang a hin a upa um jin, a upa kona hitobang golvah kisemto lele ahin. Tulha phat na hi adeh a hin Najang hin ahin lit dan ahin. Achenna khu, khopi tiute, amaho hin ahin lit dan u ahin. Akingahna Gamnom jang adeh a local committee ahin, haosa ho ahin, adeh a authority hijongle, hiche khosung le veng sunga nungah gollhang ho, hoitacha ina welcome peh uva, thil ijat kaiya ina lamkai peh ho hi kipa um lheh jingin, insung ho kakipah lheh jing uvin, nachung uva hitobang kingapna thei le kipana thei le, chutah le ijakai keiho katoh diu, kabol diu, lengkha bankha in nadop peh u Gamnom jang, amaho jal in jong Pathen kathangvah in, nachung uva sangtah in kipa thu kahin sei nai. Tulha phat in jing langa kipa thu chu thil chom ahin, tulha a hi kipana bul ahi jeh chun, adeh in Gamnom jang ho jong hi, Gamnom jang ho toh hin ga kikiloi in tin, hiti hin chapche mol lou kisun tiang kati in, ilunga jong igel pha lou Pathen thilgonna. Gamnom jang a kona insung mi ahin dei thei uva, Chichin ahin hel thei uva, dana keiho jong kana pe thei u hi Pathen thilgon ahin na. Lhanjang hi gimnei tho ahi. Chanu solna ding chi kahi lou. Ahivanga chu Pakai min ahile ta kisol jing ahi. Kipa um lheh jingin. Lhanjang hon jong eihung deichat thei u hi Pathen iga thangvah uvin. Adeh a hin kachanu hi kakipana guhtah khat chu, insunga hin, Najang a hin dana ana jinei masapen chu keiho hung kiphatsei ta ding ding, 68 kum a chu keiho insung mama hin amasapen a dan theng ka u alen pen pa hin abol in ahi. Ale, hicha chun hung che chen, dan a ji nei jong ana kium talou. Kei chunga 95 in, kei chunga hung lhung kit in. Hiche vai hin adeh a hin, Najang committee ho hi, keiho chunga hin, nasatah in, gimna le tu le cha hihen lang, be le phung hijongle, ana gim lheh jeng uvin. Tuin Chichin chunga, adeh a hin Chichin in, hitabang dan ahin tup hi Pathen kathangvah lheh jengin, chanu tampi in nu le pa kana ana boldoh jongle, hitabanga Pathen loupina dinga aman asana khanglhah thei dinga nu le pa thununna aneina chunga hin, kei jong ama chunga hin nasatah in kakipah in, Pathen jong kakihabotna pen jong hin tin, chate lah a jong na, golvah le golnoh, hitabang thil bolna ding chungchang a jong hin nasatah a Pathen kibon khat jong ahi in. Ama jong Pathen in phatthei boh in tin, nu le pa thu ana ngaina chunga hin kei jong Pakai jal in kakithang-at lheh jeng in ahi. Hichu ahi in, tulai phat in hiche Lhanjang ahi in, ahung pui ding te ahi in, Gamnomjang houbung ahi in, Najang houbung ahi in, kithutoh tah a tulai jinga kho hile golvah nikho hiding ahitan, lhah nikho hiding ahitan. Lhah na hijongle chulai hi, tulai hi, abul iga lhahdohna khat u, kho thum kigom a, chomcha fellowship iga man ho hi, kipa um lheh jengin. Ahin gongtu Boijang le aloipa Mamang kagel dan hin, kihoutoh le lam bol hon ding jong katahsan in. Hitabanga leiset kisem til a pat a program gang pen chu hiding in kagingchan. Gang jong gang pen, anop jong nom pen ding dan in aumdoh in. Amani jal in jong Pathen kaga thangvah in. Kakipah in, nabonchauvin Pathen in naumpiu hen lang, tulai kho thum hung ho jouse kihil uvin. Adang dang a kona hung jong um in, khojin le khojin a, naiya le gamla a, nabonchauva chunga kipa thu insung min kahin seiyuvin e. Kipa um e. Kapa neuvin thu tamtah ahin seitan, jongle ngan sei thei tan na. Jongle, kei jong jing nikho le, ipi ham, mi jouse hung dei tan na. Imacha kasei thei lou phat na chu, kanaonu Chinneo, Neingaichin. Ama koma hi kasei thei lou, kasei thei ding lampi um talou ahi jeh chu. Tuna phat na hi phat insung mite phat na chu na. Kalah hin, upa, kanaopa Mangthang na, Jojon ahin, Mangcha hin, chule Mangtinlal hin. Amaho koma permission kalah hi. Ipi jongle, kanaonu Chinneo hi, Leijang school a, kei school a, chao te na. Leijang school a ka ep na kaboipi hin na. Momo thilpeh khat kapeh ding, tulai vang kahin choi poi na. Jing le vang kapeh ding ahi, ti kasei nom in tin, kanaonu Chinneo vin nom sah dan tin, ka upan, ipi dinga iti bolpi lom, ipi dinga iti bolpi lom, ati mai thei na, jongle. Ken na, among thei lou thil kapeh ding a chu, kasei hi. Hijeh chu kasei nom in tin, seikhel seivah lou ma le Pathen min kingai nom te kakipah e. Tun conductor pa phat kape tai. Upa pu, upa Khelkholet in Pathen henga taona eineipi uvin tin. Aban phat le, i program u chu aban iche jom kit diu hitan te. Tuni la, hiche program a hung ho jouse nabonchauvin Jesu minin chibai kahin bol in ahi. Katao hita. Kahou lai u, hingjing vana um ka Pau Pathen, kakipah e. Tuni la in, Chinneo lhahna dinga, Najang houbung te hon agelkhoh nau, alungset nau le angailut nau phondohna dinga, hiche in abol uva, tuni la program neocha kahin jah u hi. Tuchan geiya nangman neidinpi uva, kipa thusei ho ahin, kipa lasa ho ahin, chujongle thudang dang hin gong ho ahin, boina umlou hela neipui galkai jal un nakoma kipa thu kahin lhut in ahi. Hichan geiya neipui nau toh kilhonin, abana kakimanna ding kit nauva jong nangin neipui nalai diuvin nakhut a kakilhan doh uvin ahi. Kabolkhel ho neingaidam uva, kasuhkhel ho neingaidam uva, kabolphat ho jal uva, hiche sanga phajo kachung uva phatthei neiboh ding uvin, eihuhhing ka Pakaiyu Jesu mina nakoma kahin thum ahi. Amen. Akijih tho isim chai tauvin. Tua hi jih lou isim pan diu hintin. Tua hi number 1 a, Chichin anu toh, anu Chin, amani langa hung dingin kou ve. Sum pan dia chun, na, sum pan dia tol pa chun, ale forest a hin interview la vin kei chu, ale forest a interview ding hita le, thing min hen hen sei ute, uche, uchi, uku ati ati a hen na. Tua amani jong. Tu chunga hi, i golvah nop theina dinga chu thil min ahin sei hon ding na. Amasa keiyin, Nu Vatin in, Nu VT in, Mangchaneo gari khu asei got. Ahivanga chu, Mangcha na gari aneo pa khu ati hi. Aneo pa chu amin ipi ham ti hi tua hi. Gari loi. Ngai ta, ngai ta, ngai ta. Tu, Nu Lengchin in ve kan sei, hin sei phat pi hano. Balalo. Gari loi. Tun Pu Paongam kouna dingin, i khut beng u te. Nabonchauvin nilhah pha chibai kahin bol uvin ahi. Mitin ja tam lou ve, songpi len java. Che da mei lhan to lunghel ana e. Mitin ja tam lou ve, songpi len java. Che da mei lhan to lunghel ana e. Seiboi Mangboi jin na lho lho na ne. Lou jo ka se lung mei lhan to. Chungleng muthi leng in lang. Ngainu koma ngaithim thu cheng nei ka lalpi to. Ngaithim thu cheng nei ka lalpi to. Ka kipah e. Amen. Chinneo pu chunga kipa thu sangtah iga phong uvin ahi. Pa Mangdinthang ama ana kou uvin tin. Lajang khosunga mipa jouse ham hihen lang, tuchung kin neite ham hihen lang, abepa ham hihen lang koi hijongle, phat chomkhat, mi hung suhel dingin, ama ana kou uvin tin. Anomin, kin kan sei di chule, in neipa ham ahin na. Lajang a khu veng khat a ka um khom hon ahin. Nao kan nei hon tan hile. Apatna chu kan sei dei te. Ka nao vo imu ta nao oi ong kijil hin na. Ama chun nao an pui ni khat hi. Anjali lo, Choimoina, ka, ka, ka. Chu chu, in neipa in anao oi thu hin. Abana chu, ipi ti ti tam ta le. Thu an sei jin, ne thim na. Ka lho se jing, yo. Ka pai dan chu, ka lho se jing. Ne thim a, ka sei dan chu. In ko da ama chu nang kitho le nom di sa din. Japan lin chung chung nang keini ga bol khom han nang phari dan hi. Kipa min tuni ha hi. Ahoi mo che gong kidem han din. Tua hi, ama hi, Payam Vom hung pang in tin. Kei Pa Paolen a kahung pan din. Aban ban a hung chal na hi da. Ta chu ahen deu teni chung kitol phan in tin. Shabash. Okay. Upa le ya. Uya ma ya hi. Chei ngai lou. Jong lou chei. Anung sei ngai dan na. Na phe bep kisei a. Na kal lha hi dong. Sei ngai lou a ka kal lha jeng di ho. Na dot pop de tang. Ka gulong na jep na beng. Ka kel ka hun pu do le. Ka kal lha di. Kei ka min chu Boijang hi ana. Ka chenna Naijang hi a. Tua Gamphajang a, Gamnomjang ka hung jana. Ka min chu Jangkholal hin tin. Min lou la sa them ni ta ka nei a. Khat chu Jangkholal Lalparjo. Jangkholal Lalrupmoi hi na. Tua hi la sa ngai doi te. Tun lha hin tunu Chichin. Sana khang lhahna hin loi le gol te ho jong tip thei chan kitem in hijongle tuni khun, atam tah hung lha thei hijongle ngailutna jal a hung lhatpeh a loipa Golhang Silas lungset tah in khatvei hung dinpiu le phante, mipi khut in bepi diu ha. Ama hi la sa hung them, actor hung hi, ipi ta, tho hahsa na, tulai hiche hi hung ki release di, hahsa khat ahin. Hiche hi tho lai ta hin, chubana nungah Vahboi. Lungset tah khatvei dinpiu le phante. Khut bepiu te. A phone number han che lou kei koman kila thiu he. Tuhin vahchoi la la ngai u hitin. Ajo lang le kamtam ho kahung kilha ji ji diu hin tin sei ngam sei hang ho lou hi. Tuhin abana nungah Vahboi Pathen vahchoi la ngaitah khat hung sahpeh uvin tin, min la sa teng le khut in bepi ji diu ha. Christmas um to lou banga khut kilchah beh lou ding. Khut be phat. What? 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 Min la sa pha la sung piang phal he o. Papiu te. Ai pi hile tu hin vahchoi la khat ana ngai lheh kit u tin o. Oipu Saila song kigong in tin. Thanggulen jong lasa din kigong kit le phan tin. Golhang Sailas in Pathen vahchoi la khat hung sahpi uvin tin. Ache jou teng le ban in ajal kit u ahi. Christa vanga hinna, Christa vanga damna, Christa vanga tonsot vanga chamkimna kanei ta. Christa vanga haona, Christa vanga bitna, Christa vanga leilung mun chi lungmonna kanei ta. Ama banga chamkimna hinkho kanei ta jeh in, keima Pakai kangailu. Jesu, nang bou kahinna le kadamna nahi. O Jesu, nang bou kakiselna kakulpi, tachu nahi. Thina phaicham lim thimpi noi jotpa jongleng, keiman thina kagingtan poi. Hetna tuipi le huipi kinong bang jongleng, thina lui gal kakai tei ding. Christa vanga, oh, oh. Christa jal a gimna, Christa jal a jana, Christa jal a lunggim gentheina tin jeng katoh ding. Christa jal a jopna, Christa jal a jana, Christa jal a deimo le pampeina jong katoh ding. Ama jal a khoni kei hahsatna katoh ding. Christa vanga kajo ding. Jesu, nang bou kahinna le kadamna nahi. O Jesu, nang bou kakiselna kakulpi, tachu nahi. Thina phaicham lim thimpi noi jotpa jongleng, keiman thina kagingtan poi. Hetna tuipi le huipi kinong bang jongleng, thina lui gal kakai tei ding. Christa vanga, oh, oh. Asapet hinkho sunga konin, natong chet kangaidam tai tin. Tunia pat kagam loupia, eilen ding ahi ti nasam e. Jesu, nang bou kahinna le kadamna nahi. O Jesu, nang bou kakiselna kakulpi, tachu nahi. Thina phaicham lim thimpi noi jotpa jongleng, keiman thina kagingtan poi. Hetna tuipi le huipi kinong bang jongleng, thina lui gal kakai tei ding. Christa vanga, oh, oh, hey, hey. Pathen in boncha ding phatthei boh peh tahen o. Kipa peh ute. Dam le tukum August vel le USA a che ding hitan. Nungah ho USA a che nom anung najui thei u ahi. Ama lenthouna bag a kikhai u na chun doh pouvin nati uve. Tuhin abana insung mite langa U Mangthang teni nupa khatvei hung ding dol han phante langa. Abana U Johnson teni, abana Mangcha teni, Lalboi teni, nabonchauvin langa hung dingdoh tadi vo. Lasa dingin nungah Veroni Assam a kona, nang kigong lang, gollhang ho pu, chulai khumon a kona jong, ana kigong chun phante. Amaho hi veleu chun, ipi tan vai be diu ham. Tuchana hi lasa hi absent khalou ahi vanga chu soprano a in kova la kha icha sa khalou e. Niamsi hin achangse a la khat hung kei soprano, contralto sa chai kei hi. Ya. Pian pian ana ga kitutu ti chu. Le khom la lam nom ham. Aho, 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 te ma lam ni kiti ya. Sas. Ate kigol vo. Christmas hung to lou bang ma chu. Kigol ta, kigol ta. Na khut kil, khut kil hi vo, khut kil phal lou hi. JCB ni kilapi di. Yeah! Yeah! Woo! Yeah! Yeah! Come on, boys! Yeah! Oi, oi, you know what? Close. Close. Yeah. Adi la pa phan lo. Yeah. Ulai ta. Woo, woo, yeah. Ka mihem hina mong mong a lam chu kei a hilou hi. Lam sanga chu lol le chem suh to chu dan them lou ka hi in. Ai piang le ka loinu thung doh in tin mang lam di lou na. Kei bou ni mat vang vang chu thei lou hi, ka ni hong kei ngai hin na. Ama jong lam di lou hi a chu ama hung doh di hin. Ijat na ni liu sa diu ham liu di jeng e. A lam thei lou chu liu di mai jeng e. I program u kipapina jal a artist hung jouse hi, asadon na diu nangma khut a kikoi tan ahi. Mipi a khut beh piu te. Nasa khau chu. Kipa men na. Tulha program hi, i toh le toh hi. Keini nupa nga kipa mama jing hon in. Hitabanga neokhat, hitabanga thupi a na ga gon doh diu hi, i ngaito na ni pang lou ahi jeh chun, ipi hijongle artist deu dan a boi a ngen loi te ho hi, ijat na hin pui ham, ijat um ham ti hi ka ga he nom in na. Chudungjui chun, keinin jong, thilpha neokhat khat beh ga bol thei la pha in na. Kigong le la hung hi jeh chun kipa men na. Tia chu keinin kigong le la kan bol han tin. Kan bol kham kham man jong hi mai hin tin. Ipi hijongle ka loinu hung kigong hi na man ka he poi. Ama in langa pansa, kei langa pansa. Lou langa kona hung tabang te hin kei hi na. Na jao nu ma. Ipi le ka loinu chu khat ve hung kin tin. Ipi hijongle kigong lou ka hi jeh in kei in beh kipha le pha di hin na. In jong pha lou hel ka hi jeh chun. Kini an bal bul lim hung kikah ding ka tin. Aban la keinin jong mi khat hi 1000 khat a bahara ding ka ti. 1000 khat na, mi khat na ding a bahara hin pe ding ka tin. Ipi a hung vang ka he pouve na. Hijeh chun ahung na dan dan va chu kinungle kit ding in jong i ga sei piu. I ga tha di, i ga tha di. Chu ka sei lou ding te. Khut beh piu te. Koi tabang JCB a phasam kikhosa nu ma le mahajon pa kava kikhosa te hi. Kipa me. Pa Mangcha le Nu Ningsi, Pathen a bol hon hen. Tuhin lasa dingin nungah Veronica, Veroni phat kahin pe e. Pa Pauboi in Pathen vahchoi la khat in sahpeh uvin tin. Ahi jou teng le houlimna hin mang nom phat Pa Mangminlun aman phat hin man ding tin program hi sot lou ding ahi. Thangkum kho kihei, ju le va ama, jan kho sot nungin, bu a ra kho nge. Jesu. Oh, lhandampu Leng Jesu. Kakipah e. Hello. Tuhin houlimna chomcha Pa Mangminlun, ama phat kahin pe e. Amasan, nilhah pa eipeu Pathen chu loupina chang hen lang. Hitabang gelphah lou hela, katunu Chinneo, Pathen in damna apeh a, ama sana khang lha thei a, ahung khom ho jouse, amasapen in Pathen min in kajana salam kahin pen. Kei hi apute lah a aneo pen kahin, keiho insunga dinga, napute ho jouse hin kangailu uvin. Kangailutna baba nuva, thilpeh neocha kanei nomin, napute ho jouse le nadalhah, na insung mite ho jouse in kakineppi na pen u chu insunga kona missionary Pathen natonga kahin sol u ahi, ti hi kakineppi na len pen u ahi. Themlou tah a kahin seidoh na ho, kasei khel um ahile Pathen min in kingaidam u hitin, hiche katunu le aloinu hung dingdoh intin, hiche napute in kabol thei sun u kahin bol u ahin, nalhaset lou ding kipah tah a, hiche kapute in, kapute mitchanga kakichin hi nati jeng ding ahi. Ajeh chu, hoilai muna um jongle chun, napute hin kangailu mong mong uve, kalungset mong mong uve, ti hetsahna, nagenthei ni a jong, nakipah ni a jong, hiche namu tengle, amasapen a Pathen nabel dingin kahin temme katunu. Chutah le, napi in, hiche ahoilou vanga hi, napi in anei sunsun, katunu hi, hiche hi ahin ve teng ahile, ama in hiche a kona hi Pathen lenggam na ahin toh ding atin na. Hiche a chu napi in anei sunsun a, na Pathen natohna dinga nahin pe e boi. Ahoilou vang sei hih in. Kipa thilpeh a kahin pe u ahi. Neiboi in Pathen vahchoi la khat in sahpi uvin tin, achejou tengle, khonei lang kona gollhang houpu in la khat in sahpi kit uvin tin. Hiche jouva chu atoh nom alam nom in va hile, program hi sao talou ding, jing nikho kin nei ding hiuvin. Chubana jong, hall hi achung buh hi kikhu nailou hijeh in, jing le navah thana program hi man theina diuvin chung hi toh, natohna hung um nalai ding ahi. Akhonei langa konin, gollhang houpu. I'm broken. Do you hear me? Blinded, 'cause you are everything I see. Dancing alone, praying, so heart will just turn around. And as I walk up to your door, my head turns to face the floor, 'cause I can look you in the eyes and say, when he opens his arms and holds you close at night, it just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. When he lays you down, I might just die inside. It just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. Can love you more than this. If I'm louder, would you see me? Would you lay down in my arms and rescue me? 'Cause we are the same. You save me, but when you leave, it's gone again. I see you on the streets. Any songs I get weak, my body feels I'm on my knees, praying. When he opens his arms and holds you close tonight, it just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. When he lays you down, I might just die inside. It just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. Yeah. Never had the words to say, but now I'm asking you to stay for a little while inside my arms. Ooh. And as you close your eyes tonight, I pray that you will see the light that's shining from the stars above. And I say, when he opens his arms and holds you close tonight, it just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. 'Cause I can love you more. When he lays you down, I might just die inside. It just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. When he opens his arms and holds you close tonight, it just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. When he lays you down, I might just die inside. It just won't feel right. 'Cause I can love you more than this. Love you more than this. Tuhin abana ahung gamkon ti taute, moupui a hung ho, tu le be ho hung dingdoh uvin tin, insung mi langa tu le be ho khatvei hung dingdoh kit vo, nangho phat ahi tan ahi. Mipi ho sa tau le. Vanloupi. Khut le lou lou. Khut le khat leu ding. Tuhin houlimna neinom Pa Jamkholun. Keiho insung min jong chichin hi thilpeh neo khat kanei nom uvin. Phat jousen kimang nom jongle kimang theilou ding ahi jeh in. Tunlhah hin ima kinei jou hih jongle kei le napi in kangailut nahon vetsah nen hiche bel hi kahin pe nom lhonin, nangin jong hiche kipah tah in hung kilah le chun phante. Ipi le, jinglang le sei thei thei, sah thei thei, ve, hiti chun kilamkai nau te tunlhah dingin, hichan chun phat ana chai u hitin o. Ahung jouse chunga kipa thu kahin sei uvin, Pathen in phattheina boh tauhen, damsel uvin lang tulha a, loi le gol te ho, Pathen vahchoi la hin sa ho jouse chunga jong, keima tah in jong, katunu le keima thalheng in kipa thu kahin sei e, loi le gol te ho Pathen in phattheina boh hen lang tuhin, loipa Silas in taona hin mang intin, phat chaina nei taute. Pakai kakipah uvin, kagolnu, Chinnu, ngailut jal in, apute hi in, aloi agol, apalen, apaneo, ani agang ti ho jouse in, ngailut jal a, sana khanglhahna program ti ho hin gong uvin. Hiche program ti ho damsel a kachai thei tah jeh uvin, thangvahna nangma kahin peuve. Pathen, jing nikho jongle kin kanei lai uvin, kin ti ho jouse lolhing tah a kahin chan thei diuvin, napanpina kangaicha kit uvin ahi e. Pakai kaloinu jong alhunna a nangin damna pe inlang, mi kineppi ahung soh a, hitabanga chu Christian insung hoitah in simlon thei in kahin taopi kit uvin ahi e. Tu phatna ka program ti ho lolhing tah a kachaina kipa thu seitoh jing nikho program nakhut a lhan in, Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen.